Bonsoir à tous et bienvenue sur Libération Maurice. Fas a laktialite ek devlopman ki finn ena yer dan lafer Kistnen, nou pe propoz ou enn lemision lor lafidavit siper explozif de Vishal Shibchurn ki finn zire yer par so avoka Pazhani Rangasamy ek li osi reprezante par lavoka Pravish Nuckcheddy. Dan sa afidavit la, Vishal Shibchurn pe vinn rakonte kouma finn touy Soopramanien Kistnen e kisannla, selon li, finn komandit le meurtre de Soopramanien Kistnen, kisannla finn osi siperviz le meurtre de Soopramanien Kistnen e ki bann dimoun ki'nn touye e ki bann dimoun ki finn donn kas, an hindi nou dir li supari, pou ki zot peye pou ki touy Soopramanien Kistnen. Donk, ena bann inplikasion bien, bien grav fas dan sa bann alegasion ki Vishal Shibchurn pe fer la, ek li dir li finn prezan kan finn al koz kestion kas, apre ki ti fini touy Soopramanien Kistnen e ki li finn temwagn boukou kiksoz. Donk, ena bann non ki Vishal Shibchurn site dan sa afidavit la. Donk, li tre akablan si li vre pou MSM, lapolis pou bizin fer lanket, pa kapav pa fer lanket lor enn zafer koumsa. Eski Vishal Shibchurn pa vinn enn star witness la? Donk, li sit Manan Fakoo ki limem finn asasine. Manan Fakoo, selon Vishal Shibchurn, est celui ki sipozeman finn siperviz le meurtre de Soopramanien Kistnen. Li sit Bassoo Seetaram, ki tre koni dan le giron du Premier ministre Pravind Jugnauth et du MSM. Li sit Yogida Sawmynaden, ek ankor pli grav, li sit lepouz du Premier ministre, Kobita Jugnauth, dan sa afidavit la. Donk, kel swit e ki bann inplikasion, ek osi, eski pou kapav vinn zwe lor kredibilite de Vishal Shibchurn? Otan de soz ki nou pou aborde dan sa lemision la, ce jeudi soir sur Libération Maurice. Nou ena le plezir d'avoir avek nou lor plato enn avoka chevronné ek enn ansien inspekter de polis ki tre apresie par lapopilasion, Ranjit Jokoo, toudabor, ki avek nou. Ranjit Jokoo, mersi ou avek nou lor sa plato la. Mersi Mervyn, mersi Nilkant. Nou la lor plato pou get enn kou ki bann inplikasion sa lafidavit de Vishal Shibchurn. Met Nilkant Jadoo, mersi pou prezans zordi lor Libération Maurice. Mersi Mervyn, bon apremidi lezoditer, bon apremidi mo kamarad, linspekter Ranjit Jokoo. E mo kontan nou reini sa plato la, parski an novam 2020, pou rapel, mesie, ki alor ki sa ka la ti pe trete kom enn ka de swisid, nou ti pe fouye, ek lerla nou fer enn emision, nou fer linterview de Simla Kistnen, nou amenn sertin eleman, ek nou bizin dir ki L'Express osi ti pe fer so travay avek nou kamarad Jasodanand, sa lepok la, lor le meurtre de Kistnen. Ek zis apre sa, nou trouve ki kanmem sa finn abouti a bann sertin rezilta, kot finn ena enn lanket zidisier ki finn mete fas a lapresion popiler e ki ti ena lor lapres lor sa zafer la, ek pa'nn kapav tret sa kouma enn swisid, tou sa cover ki ti ena koumansman la, ou pou rapel, Nilkant Jadoo. Wi. Efektivman, se apre bann konversasion ki nou finn ena, mwa, ou, Ranjit, ek alepok a ladireksion kot ou ti ete, Top FM, e swit a bann lanket ki ou'nn finn fer, Mervyn, linisiativ ki ou'nn finn pran, e ki Ranjit osi inn finn supervise, e mwa osi o nivo legal, efektivman, se ti enn lindi ki nou deside, premie animater radio, zournalis investigasion, Mervyn Bitton, ou dir mwa ki nou lanket ena ase eleman pou trouve ki pa enn kes swisid. E mwa, Ranjit ti asiste ou, ti ena Valaden ti intervinn lor radio, e nou ti finn trouve ki lindi la, apre nou ekout tou bann temwagnaz ki ena, nou ti donn lakredibilite de la thèse de murder. E kan nou donn lakredibilite la thèse de murder, nou finn exprim nou kouma bizin exprime. Mo'nn exprim mwa lor nivo legal, Ranjit inn exprim li lor nivo lanket lapolis. Nou finn abord tou laspe e nou ti dir, "Please treat the case as a murder case." E mo aprann ki swit a sa, mardi, answit, landime de emision, lansien direkter de pourswit piblik inn reini so lekip, E nou finn dir ki, swit a sa lemision ki ou finn fer, Mervyn, wi, mwa avek Ranjit, ek Baladen lor radio, nou finn dir ki, bon, oblize fer enn lanket preliminer pou determinn laverasite de bann informasion ki nou finn donn a lasosiete sivil e a lapopilasion. E efektivman, mo aprann ki so merkredi, DPP pou koumans pran aksion, li koumans kontakte presiding magistrate lakour distrik de Moka pou al delavan avek enn judicial inquiry, e se so zedi ki sa vinn ofisiel ki enn judicial inquiry pe fer dan lanket de lasasina, nou dir li lasasina de Kistnen. Wi, efektivman. Donk sa se le depar mem de set afer. Ek la, li paret ki apre 4 an, mintnan nou pe gagn enn temwin ki pe vinn delavan pou dir seki ti pase e ki pe donn kanmem bann eleman ki kapav bien, bien akablan pou sertenn personn. E kan nou gete, nou dir, ena bann cold murder case, savedir bann case ki vreman pa trouv lizour. Uncleared. Me get, zordi mem, dan le case de Vanessa Lagesse, nou pe koz plis de 20 an de sela. 23 an. 23 an de sela, Bernard Maigrot finn kondane a 15 an de prizon apre ki lafer finn reaple devan lakour dasiz. Aster, ki pou arive dan case Kistnen fas a sa bann alegasion ki, bon, linn zir enn affidavit, hein, enn affidavit, anmemtan se enn zafer bien, bien serye. Si ou pe koz manti dan enn affidavit, ou pe komet enn akt bien grav ki apel parjure. Donk sa osi. Non, so, swearing false affidavit. Wi. Parjure, enn lot zafer diferan. Wi. Parjure dan lakour. Wi. Sa ena fer enn fos affidavit. Wi, parjure, me sa fos affidavit anmemtan, li, tout osi, enn zafer kriminel, enn ofans kriminel. Wi. Donk, ou'nn lir sa affidavit la, misie Ranjit Jhugroo, mo'nn gagn enpe enn ti bribe de seki inn dir. Wi. Kouma ou trouv sa, ou? Premie konsta ki mo fer, se ki le case de lamor de Kistnen, malgre lefet ki finn ena enn lanket zidisier, lamazistra inn fer sertenn obzervasion, e inn osi, dan seki nou'nn aprann par lapres, se ki li donn bann motif ki fer ena, finn kapav ena sa. Enn de bann motif, me la, Vishal Shibchurn, dan so statement, dan so affidavit, li fer enn bann lot revelasion ki, o moman ki ti fer lanket zidisier, ki pa ti ena sa bann informasion la. Li pe vinn avek bann adision, bann informasion adisionel ki mo panse li kapav ede pou fer lalimier lor meurtre de Kistnen. E pa selman sa. Ena de meurtre la. Ena de meurtre. Wi. E dan affidavit de Kistnen, nou trouv le motif, les raisons de lasasina de Kistnen e de Manan Fakour anmemtan. Wi. Bann nouvo eleman ki pe sirzir, be, ki bann motif deryer? Nou pa trouv sinpleman ki de dimoun inn et asasine, me nou pe trouv osi bann motif deryer lezasasina de sa de personn ki, ziska ler, pa ankor trouv okenn akize vinn dan accused box la. Wi, exakteman. E ou, ou ena enn long experyans kom avoka, Nilkant Dulloo, notaman dan lezafer kriminel osi. E sa, se enn afer kriminel e tre high profile, petet enn de bann case le pli high profile ki nou'nn gagne, parski si nou fer enn quick recap, nou pa bliye ki Subramania Kistnen, se kanmem enn dimoun ki enn azan di MSM, li donn li kor e am pou MSM gagn le dernie eleksion. Me seki inn arive avek li par laswit, li petet enn leson a tire pou bann dimoun ki donn zot kor e am pou enn parti politik, parski dan le ka de Kistnen, li dir pa finn ena rekonesans pou li, dapre bann informasion ki ti pe gagne, tousala. Aster Subramania Kistnen, enn solda MSM, e ki lapolis de Pravind Jugnauth, di gouvernman MSM, inn azir koumsa dan so ka, li enn tipe bet, li enn tipe bizar, ek li demontre enn sertenn cover-up. E lakestion ki nou poze, be poukwa so cover-up? Aster, si nou azout sa avek sa affidavit la, li koumans kanmem kolmat enn tipe sa puzzle la, la. Me aster ou, antan ki enn avoka ki'nn trouv boukou ka kriminel pas devan ou, be sannla la, kot li retrouv li? Se enn de bann zafer lepli sokan, lepli skandalez ki ou finn temwagne? Wi, li sokan e pa bliye ki pa zis Soopramanien Kistnen ki enn azan MSM, Misie Sitaram Rohishwar Sibchurn osi enn azan MSM. Ah bon? Wi. Li'nn dir? Li pa'nn dir ladan. Wi. Me li siport le MSM. Pa bliye ki kan ti apel Yogida Sawmynaden, li ti desann ek enn lekip devan IC, Lakour Intermediaire. Mo rapel tre bien, ti ena mwa ek Misie Valayden, mo'nn trouv li de vizu. Wi, li ti vini, li ti avek Manan Fakou. Li ti ansam ek Manan Fakou, ki mo osi kapav dekrir et enn azan du MSM. Zot ti dir nou. Donk, de azan du MSM inn mor selon, inn touye. Wi, wi, me si nou pa pe deal ek bann azan, nou pena nanye, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, Rezistans, bann Linion Moris, tou bann parti lopozision e extra-parlimanter, me politikman, zot pa involve, parski sa involve tou bann dimoun ki du MSM. Wi. Parski video kler, li trouve, mo'nn verifie tou, avan mo dir ou sa. Mo trouve, ena bann fim ki lor rezo. Mwa, mo'nn veki, mo ti ansam ar Misie Valayden sa zour la, mo'nn finn trouve kouma Manan Fakou inn finn azir anver bann dimoun sa zour la, e kouma Sibchurn osi inn finn azir avek bann dimoun sa zour la, e ki lintere zot ti pe proteze sa zour la. E zot ti pe, kouma dir, azir, kouma dir, pe protez lintere bann militer, bann SSU, bann lapolis. E bann lapolis ti pe azir pou protez Yogida. Donk, ti mank zis, mwa, mo ti dir enn fwa lor plato, ti ena zis tou, mank zis marzoret, zour ki Yogida Sawmynaden, mank zis marzoret pou vinn defile. Ti ena zis tou. Police band, marzoret, ti marke ladan pou vinn Lakour Intermediaire. Si zordi kikenn pe dir koumsa se enn vandeta politik, mo pa krwar enn vandeta politik, parski Misie Sibchurn, ki'nn siport le MSM, li pe vinn denons enn lot murder konsernan, aster la, Manan Fakou. E pa bliye, dan kes Manan Fakou, inn finn ena lanket lapolis konsernan murder Manan Fakou, ena dimoun inn finn fer rimann, ena dimoun pou al lasiz, ena dimoun devan lasiz dan sa kes la. Aster ki kredibilite pou ena an se ki konsern Sibchurn? Sibchurn, so affidavit, li pa zis tous bann dimoun ki o pouvwar, li pa zis tous le bodyguard personel de Pravind Jugnauth, Misie Bassou Sitaram, li pa zis tous madam Premie Minis, an lokirans, madam Kobita Jugnauth, li pa zis tous bann lezot non ki nou finn mansione, ena dimoun dan rimann ladan, me li tous tou sa bann dimoun ki finn toutotour, ki finn azir toutotour, parski kan ou koz concealment of safe city camera, kan ou trouv ki lansien reprezantan direkter pourswit piblik vinn lakour Moka, li vinn dir ou koumsa ki zame dan zot lavi zot inn trouv sa, zot extremman anbarase lamanier ki lanket pe fer. Lapolis, wi. Lamanier ki lapolis pe fer lanket. Nou pa kone ki nou pou dir, nou feel embarrassed and ashamed du system. Li sa bann medsin lezis anmemtan. Tou, me kan ou trouve, be, inn finn ena enn conspiracy, conspiracy. Mwa, toultan, mo finn dir, nou dan enn pei, akot ena lafors Kim Jong-un, ena lafors Fantomas, ena lafors Dracula, ena lafors Amin Dada, be ena kat personaz ki asim sa personalite ki nou koze fiktif la, me mo panse, inn finn ena tou, kan tou le kat inn zwenn, Fantomas inn zwenn Kim Jong-un, inn zwenn Dracula ek inn zwenn Amin Dada, mazine aster ki kalite cocktail zot pou kapav prepare. Explozif. Explozif, e mwa mo dir ki malerezman bann anketer kouma Ranjit pa dan lafors. Meurtre Kistnen, swivi par meurtre Fakou. Meurtre Kistnen, fini par meurtre Fakou. Se enn cocktail plis ki explozif. Alor, i paret ki mwa, mo kapav dir li, mo kapav fer linferans, i paret ki pe eliminn, pou eliminn, inn finn eliminn tou bann dimoun ki ena konesans. Mo pa krwar ki si sa murder la inn koumans koumsa, inn ariv lor deziem dimoun, dapre version, mo pa krwar ki sa pou aret lamem, me bizin fer bien atansion. Posibleman ankor ena dimoun kapav vinn delavan, kapav pou vinn delavan, kapav pou gagn bann promes, kapav pou sesi, sela. Wi. Zot kapav pou et sibir le mem sor. Alor, mo dir ki tou bann dimoun ki finn involve, ba, ou konpran bien, kan inn koumans touye, pou kontign touye, pou ale, pou protez enn sel, pou protez de, protez trwa, pou protez kat. Wi. Nou dan sistem. E sosiete sivil, mo dir ou, depi sa affidavit la finn sorti, tou dimoun kapav kone. Sosiete sivil pe fini dir, li kapav dir, zot kapav dir. Gouvernman Jugnauth kapav dir seki li anvi. Tou dimoun kone enn murder case. Le Premie Minis kapav dir seki li anvi. Tou dimoun kone inn fer tou pou tou pou pa kone kisannla ki'nn touy sa boug la. Le Premie Minis kapav dir seki li anvi. Tou dimoun kone ki ena lame politik dan sa murder la. Fer seki ou anvi. Non, me pa nou ki pe dir sa. Pa nou. Nand Bodha inn dir ki li'nn kit MSM. Akoz? Akoz, parmi dot rezon, wi, sa rezon la, li'nn koz kadna, kadna, wi, se, apre, lame tranpe dan disan. Kredibilite, nou ava koze apre. Wi. Me selman, kan enn dirizan di MSM kouma Nando Bodha, ki la depi kreasion MSM, sekreter zeneral sa parti la, enn de bann prinsipo lider di MSM vinn dir ou ki pe santi loder lamor ek parti politik MSM. Donk, sa ve tou dir. E pa zis bann la, ena boukou dimoun inn kite dan MSM, zot inn kite trankil an katimini, zot inn al, kouma dir, Tom and Jerry trankil, inn kit baz la, pa'nn les kone, nou, nou okouran bann dimoun la, nou, zot inn dir nou, malerezman, apre lamor. Gooljaury pa'nn fer konferans de pres sa. Non, Gooljaury, malerezman, li, mo pa kone kot li sitie li, mo ti pou konsey li lir sa afidavit la de trwa fwa, atansion, prosenn kou li lor lalis sa fwa la. Parski pou ena bann eliminasion, mo trouve ki li kler, pou ena bann eliminasion, kontan pa kontan, me sitiasion la koumsa, sosiete sivil trouv li koumsa. Non, me kan nou trouv enn zafer koumsa, avek, me eski se sa Save Mauritius? Me se sa law and order? Mo ti a kontan mo kamarad reponn sa. Enn dimoun pe vinn dir ou koumsa, pe pey 25 milion roupi pou touy enn dimoun. Avan sa laspe la selman, non, li fer per, hein? Fer per. Fer per. Parski ou pa kone, ou pans defwa pou ouver ou labous, aster, pou ouver ou labous, ou fer ninport kwa, pans defwa, parski se, kouma dir, enn bann dimoun koumsa. E mwa, seki mo trouv tout osi grav, sa fer plis ki 24 er tan ki sa afidavit la finn zire, li dan tou zournal, li partou lor lerezo sosio, tou dimoun pe koz sa, ou pa trouv enn reaksion de lapar ofisiel, mo pe dir, di gouvernman, andeor Yogida Sawmynaden ki pe vinn dir se enn konplo kont li. Si. Wi, dir mwa. Si mwa mo ti Premie Minis Moris, inn akiz mo madam, me mo ti pou vini toutswit aswar, mo pou dir, dan linformasion televize, abitie servi sa platform la, kouma dir, so radio prive, so radio so parti, so televizion so parti, mo ti pou vinn dir, be inn fini ena enn afidavit, mo demanti sa de tout fors. Malerezman, pa'nn fini ena sa zordi, e ziska ler, pran konbien de tan ou anvi, kan ou ena enn afidavit koumsa, enn lepe Damokles pe hang lor latet Kobita Jugnauth. Nou mansionn li bien kler. Si Premie Minis pa vinn delavan la, li pa vinn demanti sa, oubien dir, "Eh, les sa pase, dilo lor bred sonz sa." Me non, li pa dilo lor bred sonz la. Ou madam involve la, ou bizin vini. Si mwa, mo madam ti involve, mo ti pou vini. Li ena bann alegasion grav. Ena bann alegasion, ou bizin vinn demanti. Ou oblize vini, vinn afront lapres, poz kestion. Parski konbien tan ou pou res trankil? Konbien tan ou pou balie sa koumsa? Ou enn Prime Minister in office. Ek lapolis tom anba ou, donk, either way, si ou pa azir, dimoun pou poz kestion, be eski akoz ou Premie Minis, ou pe servi ou pouvwar pou ki pa fer lanket lor sa bann alegasion la? Par exanp, dan enn kes ladrog, di moman ena alegasion, zot al aret dimoun, be savedir zot pou swazir ki alegasion ki zot pou pran an konsiderasion, nou pe dir omwin vinn kominike, met lanket lor sa bann alegasion la. Si li fos, li fos, me si dimoun la ena prev de seki li pe dir, si kapav verifie sa, sa bann reynion la kot inn ena lie, Madam Fakoo kot inn al demann kas avek Basoo, si vremem inn al devan Basoo so lakaz pou montre kot so lakaz ete Saint Paul, sipa kot sa inn mansione dan sa afidavit la. Donk, mwa, mo trouve ki dan sa afidavit la, li circumstantial, wi, me selman, li kapav verifie si ena enn bonn parti ladan, si kapav verifie seki Shibchurn pe dir. E sirtou, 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 si li vre ou pa. Sa laspe ki inn dir ki inn finn bizin tamper ek Safe City equipment. Sa, li enn parti de nou lemision. Tre bien. Sa, li tre grav. Ena enn minis osi, si mo pa tronpe, enn fwa nou ti tann enn minis dir koumsa ki si nou ti bizin fer sa, nou ti pou fer tegn kamera. Rapel sa? Balgobin. Balgobin. Wi. Wi, Ayoub Balgobin. Savedir, seki nou pe konpran la, savedir kamera la. So laptop eklate, so telefonn eklate. Non, savedir kamera la, ninport kan, kapav, zot anvi, kan, o bon gre, malgre de sa. Seki Balgobin dir dan sa konferans de pres la, se exakteman seki Shibchurn pe dir. Seki Shibchurn pe dir, savedir. Basoo inn dir Fakoo. Wi, be seki savedir, zot kapav pe manipil kamera, kan zot anvi, kamera trouve, kan zot pa anvi, kamera pa pou trouve. Se enn zafer ki danzere, e seki mwa mo trouv pli danzere ladan, Nou finn ena bann asasina dan Lil Moris, nou touletan nou kone ena dimoun perdi lavi dan bann asasina. Me asasinn dimoun pou bann motif politik, se kelke soz de nouvo ki nou pe trouve. Nou trouv bann trafikan eliminn so adverser oubien so konkiran, me la nou pe trouv, kouma dir, enn nouvo trend, kot bann azan ki pe vinn zenan, oubien bann dimoun ki lie avek lapolitik. Alor, si, kouma dir, li pe vinn enn dimoun inpe konn tro boukou kiksoz, bizin eliminn li. Se sa tandans la nou pe trouve. Mo poz ou enn kestion. La, imediatman, kouma li zir sa afidavit la, ki lapolis sipoze fer la? Al record so statement? Sa, si lapolis inn pran konesans de sa, li bizin koumans al fer enn lanket. Me kouma li kapav pran konesans? Atann, mo dir ou. Si lapolis inn pran konesans de sa. All the facts, matters and things set out in this affidavit are true and correct to the best of my knowledge and belief. I have instructed my legal advisors to communicate a true and certified copy thereof to the Director of Public Prosecutions, Commissioner of Police and Honourable Pravind Kumar Jugnauth. Wi. Lapolis pa kapav dir li pena sa. Si lapolis inn gagn sa, mo panse li toutafe normal pou li inisie bann aksion, pou li koumans enn lanket, pou li revwar. Li bizin al pran statement. Li bizin koumans, dabor, li bizin al konfronte avek sa bann dimoun la. Apre, non, non, eski li bizin al pran statement Sipchurn avan? Me sa deza, sa lafidavit la, li enn sworn statement, li enn statement mem. Wi, me zot bizin ale, pran enn lanket avek li pou li explik seki li'nn dir dan so lafidavit. E apartir de la, inisie bann lanket pou verifie seki li'nn dir, verifie bann lezot zafer. Lanket la fer similtaneman, ena lekip, diferan inite, e ale, al verifie bann alegasion, pa dir bann alegasion, seki ena dan konteni di statement, ki zafer ki laversion de sa, verifie. Me les mo dir ou enn zafer. Li enn zafer elemanter sa. Lapolis bizin verify all the facts of a statement, kouma dir, koumsi si mo'nn dir enn kiksoz dan mo lanket, ki bizin verifie, lapolis, se toutafe normal pou lapolis verifie. Me les mo dir ou enn zafer, ou'nn dir la ki lapolis bizin record statement Sipchurn, si pa dir li, si sa ena ver komiser polis, li bizin donn instriksion so bann lekip, so bann ofisie pou, kouma dir, pou inisie enn lanket. Ale, les mo dir ou aster, zordi nou zedi la, nou pe fer sa emision la. Zordi, dan lazourne de zedi, mo pa kone si Nilkant ena sa informasion la, parski li kanmem konn bann avoka ki pe reprezant Vishal Shibchurn. Mwa, mo'nn gagn informasion ki ena bann lapolis, enn sertin Ramjattan, ki'nn al Labasti zordi, zot ti sipoze record statement Shibchurn. Lerla zot inn gagn enn call pou pa record statement la. Mo pa kone si pa lord venan danao, si pa zot inn gagn enn problem teknik, si pa zot plim pa ti ena lank, si pa dan zot statement book la inn mouye, mo pa kone kifer, me mo linformasion, se ti ale zordi pou record statement Shibchurn, ek seki mo konpran, inn gagn enn call pou ki pa record statement la zordi. Eski ou ena sa bann tip linformasion la, Met Dulloo? Nou ena informasion la ki enn lekip lapolis inn finn al zwenn Shibchurn for purpose of recording enn depozision depi li, e ki malerezman sa pa'nn finn kapav pran plas parski finn ena bann intervansion. Bon, dapre nou ransegnman, bann intervansion an o lie pa pran so statement. Donk, MCIT, so premie parti, enn esek, dan lesans ki pe paret ki inn finn ena bann indikasion ki dir ki statement ziska ler, apre ki inn finn fer planning pou record, pa'nn finn record ziska ler, e so bann avoka isi inn finn soke par sa sitiasion la, parski zot ready pou record enn statement depi Misie Shibchurn. Donk, ou ena sa konfirmasion la? Mo ena sa konfirmasion la, mo ena sa linformasion parey. Finn ena intervansion, interferans pou ki pa record statement Shibchurn. Mo pa pou dir li intervansion, interferans, me pou dir ki inn gagn instriksion pa pran so statement zordi. Zordi, pou pran li demin oubien pa kone la? Mo pa ankor kone, me mo panse ki li dan domenn piblik, ki sa informasion la pe sirkile, e nou, nou gagn linformasion la, e nou pou kone an tan e lie. Si inn gagn sa instriksion la, si polisie inn gagn sa instriksion la, bizin enn lot o grade ki bizin dir sa panel anketer ki'nn ariv get pou misie, get misie Shibchurn la, se bann la ki inn bizin donn instriksion. Aster, mo trouv Nilkant pe dir dan o lie, o lie la, inn gagn depi o lie, si sa kouma apele, Kistnen oubien Manan mem ki inn telefonn. Bann la dir pa bien pran lanket aster la. Non, me fer joke la. Dan le Haut Plaine Williams. Aster, donk, bann dimoun la parey nou kanmem, ena enn sertenn reteni. Wi. Ranjit Jokoo, boukou dimoun pou dir, why now, Vishal Shibchurn? Kifer aster la, sa poz problem pou ou? Parski sa bann informasion la date de 3, 4 an. Osi lontan ki bann nouvo eleman sorti, pena time limit sa. Boug la, li pou bizin tes so kredibilite dabor. Bann la pou gete, se lazistis ki pou trouv sa. Me ak valer di zour, li, linn fer enn afidavit, linn fer sertenn revelasion, linn dir sertenn soz, me li toutafe normal, bizin fer enn lanket dabor. E as to the test of credibility, se lazistis ki pou desid sa. Pa lapolis, pa mwa, pa ou, pa avoka, personn pa pou desid sa. Mo pa bliye la. Seki pas dan mo latet aktielman. Mazinn lafer Gaëtan Duval, Sir Gaëtan Duval. Wi, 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 wi. Dan lakaz kisannla ti pran depozision, e ki finn arive, kouma enn ansien sef de la force policière siperviz enn operasion escorted depi Madagascar, akonpagn lalezann, mo pa mansionn so nom, mo pa anbaras personn, kouma sa ti ene dekriye par le PMSD kom etan enn fot grav, extrememan grav, enn entrapment politik pou rod fini karyer Sir Gaëtan. Alor, dimoun la, li akonpagn li, dapre seki nou finn lir partou, bann dimoun ki ena liv la, mo dir zot, lir liv la, par Jacques Panglose, Le Procès du Roi, kot li explike, mo lir liv la, kot li explike, net, bout an bout, ki'nn arive, kouma Sir Gaëtan ti tranble kan li ti trouv enn konplo koumsa fer kont li, par kisannla, tou dimoun kone, dan lakaz kisannla, tou dimoun kone. Me sa model la, get zordi kan mo dir kalma, kalma, zame fer kiksoz dimoun, zafer la retourne, ti fer dapre bann instriksion ki nou ena, bann informasion ki nou ena, dan lakaz enn lot personalite, ti plan pou fer sa, pou aret Sir Gaëtan. Sir Gaëtan inn pas dan lanket preliminer, e Sir Gaëtan ti dir so avoka, be, Mo enn temwin privilezie, donk mwa. Wi, wi. Mo enn temwin privilezie. Dayer, se mwa, mo koz avek mo bann kamarad ki ti pros avek Sir Gaëtan, mo dir zot koumsa, mo trouv sa, kouma dir, lamanier pe fer sa. Tou pe fer depi ke mo ti dan sa biro, kot ti pe fer lanket la. Mo kapav dir sa. Pa pe koz nanye ofisiel sekre, nanye la. Li, mo ti dan sa biro la, e se mwa ki dir mo kamarad, enn polisie, mo dir, get sa. Si Gaëtan, dir Gaëtan pa pran avion. Wi. Lerla, li dir, bann la dir li, dir li, non, li dir li pou vini, li kontigne vini. Li vini. Li vini, li vini, e mwa, mo konn bann rezon ki fer ti pe fer sa. E ladan, mo trouv ena bann dimoun, bann ansien, swadizan ki'nn repanti, vini, vinn met kondision, vinn dan biro kot mwa, pa kont dan biro devan mwa, dir koumsa, al dir sa Premie Minis la. Si li pa, mo pa gagn sa ziska tanto la, lot la pa pou vinn donn lanket. Mo trouv sa kalite kiksoz la deroule. Li ekrir dan liv e bann zafer ki'nn arive, e lapolis ti azir. Lapolis ti azir toutswit. Ti azir toutswit. Me parey, get kouma zordi. E mo rapel tre bien, se swit a sa, kot Sir Gaëtan realize ki li dir, a ninport ki moman dan Moris, manier ki fer, ninport ki dimoun kapav pandi, a ninport ki moman. E se pou sa ki li bataye bout an bout, swit a so prose personel. E li arive gagn lakor ar Sir Anerood Jugnauth pou aboli lapenn de mor. Ou mazine ti ena lapenn de mor Moris? Ou kone, mo pe dir enn zafer. Non, ou mazine si la, komie inosan. Komie inosan. Ti ena lapenn de mor. Si ti ena lapenn de mor, komie inosan ti pou fini pandi? Komie inosan ti pou fini pandi? Me sa lakor la, sa lakor 95 la, letan PMSD rant ek soz, se enn de bann rezon, parski Sir Gaëtan gagn akor de prinsip avek Sir Anerood Jugnauth ki pou aboli lapenn de mor. Me si dime la, sa aktiel Premie Minis la, li enn fervent supporter lapenn de mor, li. Li siport lapenn de mor. Me mo pa kone si lapenn de mor pa rezoud okenn problem. Si arive, li pe vinn ek enn lapenn de mor zis pou fer plezir kelke, malgre enn kou, ki pozision so bann alie ki akote ar li, ki pe krwar ki pe fer lalians natirel, ki pe fer enn alians dan lintere pei, malgre enn kou, ki zot pozision, si arive, Jugnauth reviv lide ki bizin ena lapenn de mor dan Moris. Wi. Ale, nou revinn lor lafer Kistnen. Li bon ou'nn koz sa zafer Guyton Duval, Sir Guyton Duval, boukou dimoun Sa de kone, parski li enn tipe, nou enn tipe dan mem sitiasion la, non? Mem sitiasion. Wi. Samem ki sa revinn dan mo latet. Mem sitiasion. Me aster, boukou, kouma mo ti pe dir, boukou dimoun pe dir, be kifer aster la, Vishal Shibchurn pe vinn dir sa bann zafer la? Eski si li pa ti ramas bann problem ki li pe pase la an se moman, li ti inkarsere, arestasion lor arestasion, eski li ti pou ouver so labous, li ti pou vinn denonse? Non. Ki li vre, ki li fos, hein? Seki mo aprann. Eski li pa, la, seki mo pe demann ou, mwa, seki, parski mo sey fer lavoka di diab. Wi. Parski mwa, isi, mo ena mo lopinion, ek mwa, mo dir ou koumsa, ki enn dimoun kapav invante, me avek otan detay, otan zafer, otan presizion, wi, kouma ou pou kapav invant otan? Fode extra, fode ou bizin zeni mem, me selman, ena lalwa, ena lapolis, nou les les choses suivre son cours. Me lor sa zafer, why now? Why now? Mo refer ou paragraf 12, 13 de lafidavit. Samem mo lor la, la. Paragraf 12, 13 lafidavit, depi 2021. Non, 11. Mo fer enn resi de sa. Pran 11. Li dir, se pa so premie attempt. Mo premie attempt pou denons le murder case de Kistnen, me akoz par frayer ek sekirite pou mo fami ek pou mwa mem, ek akoz enn case de drug planting kot mo finn viktim, par opresion, mo'nn prefer res trankil ek donk viv avek sa. La, nou trouve ki Pazhani Rangasamy dir koumsa, ki li pa ti ena lape despri, so dharma, tou sa bann zafer la, inn fer ki li ti nepli kapav res trankil lor sa kes la. Me li dir sa, mo trouv bien, bien grav. 12. 12, 13, 14. Li dir koumsa ki le 3, aux alentours du 3 novembre 2021, kan li ti ferme La Bastille, se enn prizon Phoenix la, li'nn ekrir de korespondans registered post. Deza la, sa verifiab sa, nespa? Sa bann zafer verifiab. Ek li'nn dir li'nn adres sa a Anil Kumar Dip, komiser de polis, ek sa lepok la, patron CCID, Eman Jhangi, par rapor a bann informasion ki verifiab, kredib, ki li ti pe anvi partaz avek lapolis konsernan murder Soopramanien Kistnen. Li dir koumsa ki enn kopi de sa bann korespondans la, li la, e kapav retriv li depi prizon so ledger and records book. Li dir enn pe zour apre ki li'nn adres sa bann let la, li'nn resevwar lavizit de sertin polisie, li dir Misie Brass e Summon, a la prizon de Phoenix, me li dir ki li'nn refiz donn zot kelkonk informasion ou deklarasion, parski pa ti ena okenn avoka avek li, so counsel pa ti prezan. Brass e Summon la ti... Li dir mem zour, ex-assistant superintendent of police, sirintandan de polis, Roshan Kokil, ek linspekter Adjoda, inspekter Adjoda, ki'nn interviewe li san enn statement pad, ek zot inn inform li ki zot inn verbally query li lor informasion ki li ti ena. Donk, li pa ti ofisiel parski bann la inn vinn get li laba, zot inn interoz li, savedir inn rod kone ki li ti ena, me pa'nn record sa statement la officially. Ek li dir koumsa ki apre ki li'nn partaz avek lex-ASP Kokil ek linspekter Adjoda sertin informasion konfidansiel ki finn aboutir au meurtre de Soopramanien Kistnen, li finn gagn, li dir, hein, so bann alegasion, li finn dir ki li finn gagn bann menas de lapar de sa de polisie la, setadir lex-ASP Kokil ek linspekter Adjoda. Li dir ki, donk, li'nn gagn sa bann menas la de sa de polisie la, enn ex-polisie ladan e enn inspekter ki touzour an fonksion, ek li dir ki li rapel seki lansien ASP Kokil inn dir li. Li dir koumsa ki lansien ASP Kokil inn dir li, to imazine to ena enn fami, nou tou, nou ena tou le mwayin pou vir sa kes Kistnen la lor twa. Li dir koumsa ki tou sa konversasion ek menas la inn ena lie an prezans de lofisie de prizon Rahim, ek li dir ki sa ofisie de prizon la isi inn gagn plizier warning ki si zame li dir enn mo lor konversasion ki finn ena laba, regretableman, li osi li pou pey bann sertenn konsekans. Donk la, misie, nou, Ranjit Jokoo, nou fas a kiksoz de tre grav la. Li dir, depi novam 2021, li ti pe rod denons tou sa bann zafer dan kes Kistnen la. Donk, pou tou dimoun ki pe demande kifer Vishal Shibchurn, aster la li pe vinn denonse, se pa aster la. Se novam 2021, e so prev, se de korespondans ofisiel ki li finn anvwaye a Eman Jhangi e Anil Kumar Dip. Be, ou konpran ou kifer lapolis inn azir dan sa fason la? Savedir, si so korespondans inn ale e de ofisie inn vizit li, savedir finn ena bann aksion. Me la nou pe tou tann version. Mo pa le defann okenn mo bann ex-koleg. Me selman mo pe dir ou enn zafer. Si lapolis inn al laba pou get li, zot bizin ena enn version pou zot, parski zot bizin call, ou kone ki zot, kan zot sorti ofisiel, zot bizin ena enn, kan zot retourne, zot bizin met bann rezon ki'nn arive. Sa letter of the laws, Ranjit Jokoo. Letter of the laws, be kisa ki dir ou koumsa pena okenn record? Non, li pa kapav, zot pa kapav inn sorti, inn al dan prizon, dan prizon ena record. Dan prizon kapav ena. Parski bizin ena record, li vinn laba pou ki rezon, pou get kisannla. Sa, tousala bann zafer pou kapav verifie. Pa kapav tamper selon ou? Ki ti a tamper kouma? Pou efase, pou reazoute aster la? Non, mo pe demande, mwa. Parski telman nou Non, li bizin dan record. Li bizin trouv li dan record, e a laprizon, e dan record kot sa de ofisie la ti pe travay. Zot bizin ena record, zot al laba, ki rezon inn ale. Kikfwa zot ena enn version diferan. Nou, nou pe tann, nou pe ekout, pa le met an dout okenn afirmasion de misie Vishal Shibchurn, wi, me selman ti a bon nou konn tou le de version. Nou pa kapav met an dout, sa mo dakor ar ou, nou pa kapav met an dout seki Vishal Shibchurn inn dir, parski li dan enn affidavit e nou kone ki se tre grav de zire enn fo affidavit. Anmemtan, fas a sa bann alegasion la, tou sa bann dimoun ki ladan la, zot ena prezonpsion dinosans. Me selman bann alegasion la, li bien grav. Li grav, wi. E pwin de depar lor la, si enn dimoun depi novam 2021, li pe dir ou ki dan enn murder case, ki tou dimoun pe anvi konn laverite, li ena informasion, li'nn ekrir lapolis e lapolis pa'nn fer nanye. Sa mo pe demann ou. Sa li enn zafer. E sa li verifiab sa. Si Vishal Shibchurn ena sa bann informasion la depi 2021, li'nn dir lapolis ki li anvi donn zot sa bann informasion la e fer enn statement, fer enn depozision. E si lapolis pa'nn fer nanye, sa li verifiab. Sa, si lapolis pa'nn fer nanye, lapolis bizin vinn explike si li ti al laba, pou ki rezon li'nn al laba, e letan li'nn al laba, ki'nn arive. Nou, sa mo pe dir, bizin ena tou le de version lerla, pou kapav assess exakteman ki'nn arive, kifer lapolis, bann polisie la, mo panse bizin donn zot, zot osi, zot pou bizin gagn lokazion pou explik zot pou ki rezon ki zot ti al laba, e ki'nn arive avek sa, zot antrevi avek Shibchurn dan prizon. Lor sa flow of events, lor lefet ki li'nn ekrir Anil Kumar Dip, Eman Jhangi, e par laswit li pe dir ki de polisie inn vinn dan prizon, Kokil ek Ajodha inn vinn dan prizon, e ki selon li, sa bann dimoun la inn menas li, inn threaten li, pou ki li pa al delavan avek sa. Me li Dip, nou pe dir ki sa bann dimoun la gard zot prezonpsion dinosans. Wi, wi, bien sir. Gete, gete si li vre sa. Wi, le Commissioner Dip appointed le 3 août 2021, se 3 novam 2021. 21, 3 mwa apre son appointment, li ekrir misie la, komiser, e komiser inn depes Mister Kokil avek Ajodha pou al fer lanket, e pa bann premie lanket ki finn ena devan misie Kokil, Ajodha ek Santral CID, finn ena boukou bann lezot lanket, e ou kone ki sor finn arive konsernan bann non-swivi de bann lanket ki finn fer, ki ti bizin fer e ki pa'nn finn fer. Donk la, lefet ki li pa'nn finn ale, nou pran li ek serious concern, me sa done ki ena aktielman la, li supersede tou. Parski paret ki Shibchurn, kan li finn resevwar vizit la, li pans de fwa, pa kone ki'nn kapav important to him, li kalkil de trwa fwa, petet, me li pran la, li vini, sa inn manz li, lefwa la, li al lakour, li finn dir sa piblikman, sa inn vinn piblik atraver lapres ki biento li pou fer enn revelasion, e li pa enn revelasion ki vinn kouma enn sirpriz, kouma dir, li finn fer enn lanket, ou kone kot li fer, enn ti moman, nou tann dir, mo fer enn lanket, ay la lanket la, la, non. Me li ena enn swivi, e zafer la, inn res live, case murder Kistnen, inn res enn live issue ziska ler, E nou finn zwenn, nou finn koze, madam la finn bouze, lansien Premie Minis Navin Ramgoolam, inn finn fer meeting lor la dan sirkonskripsion nimero 8, akoz Shibchurn reste, e inn finn fer gathering lor la. Kistnen. Kot, ki mo dir la, ki mo dir? Kistnen, Shibchurn. Wi, kot Kistnen reste. Wi, kot Kistnen reste. Inn fer meeting, travayis, inn fer meeting laba, inn res enn live issue, e sa ti pou enn live issue pou eleksion zeneral, parski sa kes Kistnen la, enn sel dimoun ki pa'nn koze ziska zordi, e li ti bizin koze, se le Premie Minis Pravind Jugnauth. Non, li koze lor kes Kistnen, non? Li vinn zis dir ki li finn fer so lanket personel, li vinn zis finn fer bann boufonad ki komkwa telman dimoun koz Kistnen lor zournal, li ti panse Kistnen, so nom, li ti panse zournal la apel Kistnen. Wi, enn Prime Minister, get so manier reazir. E donk, nou dir toultan. Mwa, mo panse ki enn dimoun ki'nn travay pou ou, pou ou, get so rekonesans. 3 an, li kler. Li mor, ou dir sipozeman ou anvi trouv le meurtrier, le meurtrier, me avek sa dimoun la, so nom, ou pe dir ki ou'nn krwar lagazet la, so nom Kistnen, me kelkepar se onte. Se onte, me si ou get sa, si ou get sa, me mo pou dir li fran, nou ena enn Premie Minis kapon, Moris, ki, mwa, enn lot dimoun, Navin Ramgoolam ti Premie Minis, Paul Bérenger ti Premie Minis, Anerood Jugnauth ti Premie Minis, Sir Seewoosagur ti Premie Minis, mem si Xavier Duval ti Premie Minis, enn zafer koumsa ti pou les ale la, ti pou les pase. Nou bizin poz nou lakestion. Xavier Duval, lor mazistra Vidya Mungroo-Jugurnath, so rapor mem, li ti dir ki sa gouvernman la bizin demisione. Me zot, a zot konsians, ti bizin avoy enn kopi Xavier Duval, sa afidavit la, parski bizin avoy li enn kopi, mo pou sey koz ek Pazani Rengasamy, fer avoy li enn kopi, parski pou li lir, atansion, li dir li pa'nn trouv sa, li pa'nn tann sa. Leela Devi Dookhun, kan poz kestion lor Soopramanien Kistnen. Jamais vu, jamais entendu, koumadir, li enn nouvo soz, li enn nouvo karakter ki fek vini, zame li'nn tande, li pa konn nanye, li pa pe trouv nanye. Li pa pran konesans, li pa mem fer enn devwar, dir, be Kistnen inn travay pou eli. Pena rekonesans sa. Mwa, mo pe dir ou, mwa, ki sa kes la res enn live issue, ti fer gran manifestasion, ena enn video ki pe sirkile, akot le leader du Parti Travayis pe dir ki, be, get sitiasion, kouma pou ena lanket, e li finn dir piblikman ki li, ki Paul Bérenger, ki Rama Valayden, zot tou inn dir ki prosenn gouvernman bizin obligatwar, mem mo'nn dir li, ki tou lanket bizin rekoumanse a zero. E Dokter Ramgoolam inn mem dir ki si bizin fer apel a Scotland Yard oubien a bann anketer franse, ava apel zot, ava dir zot vini, vinn donn enn koudme pou trouv sa kes la so lalimier. Me malerezman, ziska ler la, mwa, mo pe trouv enn Premie Minis ki pou kontign res trankil, enn Premie Minis ki pou kontign pou koz ek enn larogans extraordiner, e, me manier ki sa pe ale, mo panse, mwa, ki si ena eleksion parsiel dan nimero 10, si ena eleksion parsiel dan nimero 10, e manier ki pe ale, mo kapav dir ou, li valer di zour, mo panse ki li pe al ver enn eleksion parsiel dan nimero 10, me sa pou enn hot topic, li pou bizin vinn reponn konsernan alegasion ki finn fer par Misie Shibchurn. Non, me la, li grav. Parski si Shibchurn inn fer lapolis kone, depi 2021, kisannla inn kapav touy Kistnen. Zordi lapolis bizin vinn dir, si Shibchurn inn donn ou bann nom de bann dimoun ki'nn kapav touy Kistnen, e ki ti ena sa dimoun ki ti siperviz lasasina la, ou pe konpran mwa? Donk, boukou zafer verifiab ladan. Me sa bann nom ki Shibchurn inn done la, inn interoze sa bann dimoun la? Me swa ou'nn protez sa bann dimoun la. La question se pose, à partir du moment ki ou pa interoz zot mem, Ranjit Jhugroo. Me Manan Fakoo ti ankor la, sa lepok la. Wi. 21. Wi. Ti ankor la. Non, Manan Fakoo, wi, mo krwar, non, debi 2021, mo krwar, 16, hein. Nou verifie. Me an pasan, ankor enn lot zafer ki mo dir. Ale, mo check li, mo check li la, Ranjit Jhugroo. Wi. San diminie, Ranjit, san diminie le merit. Non, Manan Fakoo desede an zanvie 2021. Zanvie. Wi. Savedir so, me mo krwar se sa ki trigger, ki trigger, se sa ki trigger Shibchurn pou ki Shibchurn al koze. Me san diminie kredi bann kamarad ki pe al pran lanket, e dapre informasion ki nou finn gagne, zot al pou pran lanket, kouma bann polisie konserne e ki finn bizin back up, back off, zot gagn bann instriksion. E retourne. Parski si komiser, li ena enn chain of responsibility dan lapolis. Si komiser inn donn sa, li pa donn sa avek Kokil, avek Adjouda. Bizin enn lot ofisie ki inn donn. Wi, sa bann dimoun la, se zis bann exekitan, se bann, inn donn zot instriksion pou ale pou fer lanket, me zot kapav bizin vinn explike. Mwa, mo dir enn zafer, si zame zot ale. Si, mo dir la, mo dir, si mo ti Premie Minis, ki mo ti pou fer? Si mo ti komiser de polis la, ki mo ti pou fer la? Toutswit, mo set up enn special cell. Mo pena kouma special cell? Wi, sa ena enn special cell, Kistnen special cell. Toutswit, mo apwint de dimoun ki mo fer totalman konfians. Malerezman, Ranjit nepli dan lafors, li kapav vinn enn detektiv prive. Li pa fer sa zame. Li bizin apwint Roland Davising ek Rajesh Moorgen. De polisie ki mo finn travay ar zot, de polisie ki mo konn zot lintegrite, de polisie ki pa pou et kourbe par enn phone call oubien par enn let anonim. Apwint Misie Roland Davising, ki dan l'ADSU, e Misie Rajesh Moorgen, ki CI Station Barkly, delegated for duty, asiz lor kes Kistnen. Mwa, mo dir ou Prime Minister, ou bizin fer sa, e si ou pa fer sa, ena angiy sou ros. Isi, zot al get Dupont e Dupont. Bon, mintnan, nou vinn lor seki Subramania Kistnen, pa Subramania Kistnen, setadir Manan Fakoo, pa Manan Fakoo, Vishal Shivchurn pe dir. Li dir, biento 4 an finn pase depi le dese misterie de Subramania Kistnen, ek sa kes la, li dir, malerezman, ek avek so gran etonnman, finn res unresolved at date. Ek seki li dir bien inportan, li dir les coupables sont toujours en liberté absolue, e li osi azout enn zafer, or overseas, ou aletranze. Wi, wi. Donk, petet ki ena bann informasion ki sertin dimoun ki partisip a lasasina de Subramania Kistnen, zot nepli a Moris. Ek li dir koumsa, zot pa finn mem interoze par lapolis. Ek li dir osi, li rapel le cover-up ki finn ena par lapolis kot Kistnen finn retrouve, donk, inert. Ek li dir ki c'est avec beaucoup de concern ki, apre so bann let de denonsiasion, lapolis pa finn fer so lanket kot ti pou kapav gagn sa bann dimoun la. Mintnan, nou vinn lor seki li finn temwagne, kouma li build up so affidavit. Le point 18, li dir koumsa ki, aux alentours de la troisième semaine d'octobre 2020, li bon a souligne la ki Subramania Kistnen disparet le 16 oktob 2020 ek gagn so lekor le 18 oktob 2020 dan enn san de kann a Telfair. Ek le 16 oktob 2020, kan li ti disparet, sete la dernière fois qu'il a été vu en vie, sete a La Louise, Nilkanthe Dulloo, a Quatre Bornes. E li dir ki, aux alentours de la troisième semaine de octobre 2020, kan li ti dan so plantasion de legim, li'nn resevwar enn apel telefonik de so close friend, Manan Fakoo, ki dir li koumsa ki li bizin so lasistans san ki li disclose pou ki purpose. Ek li dir ki Manan Fakoo inn dir ki li ti an konpagni de plizier personn ek sa bann dimoun la, ena enn, de, trwa, sink, sis, sis dimoun ki avek li e li ti pe anvi zwenn Vishal Shivchurn. Li dir mem ki reynion la ti bizin ena lie a Blue Bay, dan enn apartman ki apartenir a enn sertin Ramlul. Li dir kan li'nn al laba, li pa'nn reysi zwenn Manan Fakoo e li'nn sey telefonn li, me telefonn la ti tegn. Li dir li'nn trouv sa etranz ki Manan Fakoo so telefonn inn res tegn pou pandan presk enn semenn e ki pa ti pe reysi gagn li lor telefonn. Li dir ki li ti pe telefonn Manan Fakoo on a daily basis e ki zot ti pe koz souvan lor plizier zafer relizie, sosial, tou sa bann zafer la. Li dir ce n'est qu'après une semaine ki li'nn reysi gagn Manan Fakoo lor telefonn ek li, Manan Fakoo inn dir li ki li ti pe gagn lafiev ek lagrip e ki se la rezon pou lakel li'nn gard so telefonn tegn. Ase bizar anmemtan. Ek li dir ki li pa'nn satisfe avek sa explikasion ki Manan Fakoo inn donn li la, ek li dir ki dan sa apel telefonik la, li'nn dir Manan Fakoo, mo sit seki Vishal Shibchurn inn dir Madam Fakoo, dir mwa pa tomem deryer lamor sa azan MSM dan Mokala. Ek li dir ki a sa moman kot linn dir sa la, Madam Fakoo ti telman panike ki imediatman linn interonp lakonversasion ek linn koup telefonn. Li dir de trwa zour pli tar, linn zwenn Madam Fakoo ek linn redemann li lor lamor Kistnen, ek lerla Madam Fakoo, selon Vishal Shibchurn, dir koumsa ki linn selman siperviz lasasina de Soopramanien Kistnen. Donk, Madam Fakoo, pwin 22 de sa afidavit la, selon Vishal Shibchurn, li fer ave la, li dir ki se li ki'nn siperviz lasasina de Soopramanien Kistnen e se bann lezot dimoun ki'nn komet lakt. Li dir koumsa ki Madam Fakoo ti pou fer lezot revelasion lor sa asasina la in due course, savedir en temps et lieu. Lerla pwin 23, seki Vishal Shibchurn dir, se ki kan Soopramanien Kistnen so lamor, so meurtre, inn koumans gagn media coverage, linn obzerve ki Madam Fakoo souvan ti pe gard so telefonn tegn. Ek lerla Madam Fakoo inn dir li ki an realite, linn gard so telefonn tegn parski li ti registered sou le nom de so tifi e ki linn gagn enn nouvo SIM. Lerla li dir, o debi de desam 2020, kan li ti dan so hydroponic farm a Banane, pre kot Domaine Le Rave, linn resevwar enn apel telefonik d'enn dimoun ki'nn introdwir li kouma Souraj, ek linn dir ki sa Souraj la inn dir ki li pe anvi zwenn Vishal Shibchurn on behalf of Yogida Sawmynaden. Lerla, li dir ki li pa ti konfian, li pa ti pe santi sa reynion la, me linn dir Souraj la vinn zwenn li Banane. Kelke 45 minit pli tar, sa Souraj la ek enn lot dimoun inn vinn zwenn li, ek lot dimoun la ti enn police officer ki apel Sawmynaden e CID officer posted at Moka Police Station. Li dir ki laba, zot inn et informe ki zot ti pe, Vishal Shibchurn inn et informe ki bann la ti pe rod Madam Fakoo e ki li ti unreachable akoz so telefonn touletan ti off. Li dir kan linn demann bann la si Madam Fakoo ti under arrest, zot inn dir li, sa de dimoun ki'nn vinn zwenn li, savedir le polisie Sawmynaden ek Souraj, inn dir li ki se Yogida Sawmynaden ki pe anvi zwenn Madam Fakoo an konpagni de Souraj pou enn biznes irzan e konfidansiel. Li dir ki sa ler la, sa li inportan, pwin 26, sa de dimoun la, Souraj e le CID officer Sawmynaden, pou konvink Shibchurn ki sa reket la inn vinn depi Yogida Sawmynaden, zot inn telefonn Yogida Sawmynaden plizier fwa, pa'nn gagn li, me ki lerla inn telefonn li lor signal e enn video call a ce qu'il paraît, e ki lerla Vishal Shibchurn dir linn trouv Yogida Sawmynaden live lor lekran la. Li dir Yogida Sawmynaden inn greet li, donk probableman inn dir li bonzour ou alo, e ki lerla inn demann kooperasion, full kooperasion de Vishal Shibchurn ek ed pou ki li ed Souraj ek sa ofisie Sawmynaden la dan zot endeavour, e ki lerla Yogida Sawmynaden ti pou reward li pli tar. Li dir ki Yogida Sawmynaden pa'nn converse, pa'nn koz avek li pli long ki sa, parski selon Yogida Sawmynaden, seki linn dir a Vishal Shibchurn sa ler la, li ti ena pou attend a meeting. Li dir ki linn save nimero kontak sa dimoun ki apel Souraj la, ek le zour swivan, linn resi kontakte Manan Fakoo, e ki apre ki linn kontakte Souraj, Manan Fakoo inn demann li akonpagn li a Saint-Pierre, deryer enn sipermarse, kot sa Souraj la reste. Li dir yer, laba, ti ena osi le frer di minis Hurreeram ki ti pe atann zot. E ki laba, sa Souraj la, sa ou pou konn bien kifer, parski ou pou rapel, ti ena bann foto indesan de madam Kistnen ki ti pe partaze partou, ti fer bann video, tousala. Ek li dir ki sa Souraj la, se seki Vishal Shibchurn, donk nou kapav fer le lien ant lafidavit ek seki inn arive vreman la. Donk, pe kapav substantiate enn tipe. Li dir sa Souraj la inn share avek Manan Fakoo, avek kouma li apele, Vishal Shibchurn ek le frer de Hurreeram, sa bann nude photos and indecent videos of Madam Kistnen ki ti upload and safely saved on his mobile phone. Lerla Suraj la inn transfer par WhatsApp sa bann nude photos and indecent videos la lor telefonn Shibchurn, e an retour, li'nn share sa a Hurreeram par WhatsApp, o frer Hurreeram par WhatsApp. Ek li dir ki se sa bann foto ek video la, ek sa ena prev sa, parski ena plint ki Madam Kistnen inn mete an konpagni de Love Nasarki o pos de polis de Moka. Moka. Li dir ki samem inn poste lor paz Facebook de MSM Sun Power, enn Facebook page ki used by the fans of the MSM political party and other Facebookers. Li dir, la bann alegasion de Shibchurn grav, li dir, parski sa bann indecent videos and photos, nude photos of Madam Kistnen la, inn shared at the instant, savedir a la reket, sur l'ordre de Monsieur Yogida Sawmynaden, avek enn calculated intention to do harm to and belittle, pou denigre Madam Kistnen. Ek apre, an zanvie 2022, non, apre, se, li dir li'nn zwenn Manan Fakou. Zanvie. Wi, ek lerla, Manan Fakou inn demann li akonpagn li a Vacoas dan enn reynion ki li ti pou ena avek Misie Sitaram, Basdeo Sitaram, also called Basu Sitaram, the blue-eyed boy of the inner circle of the MSM. Li dir kan li'nn rant laba, li'nn park so loto ki ena plak dimatrikulasion FL 55, ek li'nn zwenn Manan Fakou ki ti park so loto kouler gri, ek plak dimatrikulasion, donk 56 20 AG 20, e pre kot enn libreri ki ena laba, kot enn kinkayri, zot tou kone ki plas nou pe koze, ek zot inn dir koumsa ki zot inn gagn enn argument avek le security officer ki ti dir Manan Fakou pa park so loto laba, e ki zot pa'nn ekout li, zot inn les zot loto laba mem, zot inn al ver kinkayri. Kan zot inn al kot sa kinkayri la, Manan Fakou inn telefonn Misie Sitaram lor so telefonn, e ki Basu Sitaram lerla inn vinn depi enn batiman laba, kot li'nn dir atann li kot kinkayri la. Lerla, li dir ki Basu Sitaram inn al pran so loto, enn BMW kouler nwar, lor enn parking slot, ek inn vinn zwenn zot laba, ek li dir ki Manan Fakou inn rant dan loto la, inn asiz devan, alor ki Vishal Shibchurn inn asiz par deryer. Lerla, Basu Sitaram inn met enn sunshade, samem sa bann soz pou bar soley la, lor so vit devan, ek inn dir zot koumsa, retir zot batri depi zot telefonn, ek li'nn plas sa lor so loto, so dom depi deor. Basu Sitaram, pwin 33, li, selon Shibchurn, li pa ti happy pou ki li zwenn Manan Fakou sa plas la, ek inn demann Manan Fakou si li ena pou vinn zwenn li, vinn zwenn li so lakaz for security reasons. Diran lakonversasion ki ti pe esanze dan sa loto la, sa ler la, ant Manan Fakou ek Basu Sitaram, selon Vishal Shibchurn, li dir ki reynion la inn set up à la requête de Manan Fakou pou ki li vinn pran so lamone pou lasasina de Kistnen. Li dir ki diran, Shibchurn dir ki diran sa reynion la, ki lerla li'nn kone ki pri la pou touy Kistnen ti 25 milion roupi e ki ziska ler, zis enn part payment de 1 milion de roupi ki ti peye o meurtriye, an pasan par Manan Fakou. Lerla li dir ki le dénommé Sitaram inn osi dir Fakou d'être plus patient concernant le paiement de ce qu'il doit, parski Yogida Sawmynaden ti pe bizin rasanble enn fort som darzan as financial contribution de plusieurs stakeholders, e ki la, li vinn fer bann alegasion bien, bien serye, parski li dir le res ti pou peye par l'épouse du Premier ministre, Madame Kobita Jugnauth, from the black money kept in shady and fictitious trading names of the bank accounts of SunTrust. Donk, li extrememan grav. Bizin fer lanket si li pe koz manti, parski ou ena enn Premie Minis, ou pa kapav fer bann alegasion osi serye ki sa, bizin konn laverite. Mintnan, Manan Fakoo, selon Shipchen, li fer enn apel a Basu Sitaram ki le paiement doit être effectué au plus vite possible, parski le meurtrier de Kistnen, parski li, li dir linn supervise bann meurtrier la, seki inn touye, inn komet lak la, pe met presion lor li pou ki zot settle sa payment la le pli vit posib. Diran sa konversasion la, pwin 36, ant Sitaram ek Fakoo, Shipchen dir ki linn tann Sitaram repros a Fakoo ki zot finn touy Kistnen dan enn fason ki pa profesionel, fason ki zot inn bril so lekor dan karo kann a Telfair. Li dir ki, selon Shipchen, li dir ki Sitaram inn dir koumsa si limem ek minis Sawmynaden pa ti intervenir mem zour pou dekonekte kamera Safe City ek fer bann lezot zafer pou closing all loose ends, bann meurtrier la ti pou fasilman idantifie ek ti pou fini aret zot. Donk, dan sa pwin 36 la, Shipchen dir ki Basu Sitaram inn dir ar Fakoo, zot inn telman fane dan touy Kistnen, ek fason unprofessional ki zot finn dispoz so lekor, zot finn bril so lekor, ki minis la ek limem inn bizin intervenir pou fer dekonekte bann kamera Safe City ek cover up, tamper avek bann evidence. Li dir koumsa ki Manan Fakoo, lerla inn asir Sitaram ki Manan Fakoo ek lekip la inn pran tou bann prekosion ek mezir pou ki zot anpes, parski any scientific evidence kapav come to light, savedir kapav gagne. Li dir ki Shipchen dir ki plizier protective equipment de COVID-19 ti itilize pou cover up le krim e ki, dapre li, lapolis inn fayir dan zot duty pou ki zot secure the scene of crime de bann manipilasion ek tampering exercise. E ki lerla, avan ki Manan Fakoo sorti depi loto la, linn dir Basu Sitaram montre li kot li reste, pou ki zot kapav vinn kolekte larzan la next meeting. Lerla ki sa denome Sitaram la finn kondir zot a Saint Paul, pre kot Clarice House, e kot ena enn interseksion, kot ena enn kalimay pre laba, e ki lerla ena enn terin bien, bien gran, avek bann pier taye, tousala, ki loto la inn arete, ki lerla, sipozeman, li finn montre Manan Fakoo kot li reste, e ki Vishal Shipchen dir ki linn osi trouve ki ena bann kamera video avek enn speaker kot main gate la. Ek lerla, selon Shipchen, Sitaram inn dir Fakoo, be, koz dan speaker la ki instale kot main gate la, pou kan li vinn kolekte kas la, e ki lerla li pou idantifie e li pou donn Manan Fakoo akse. Lerla, li dir kan inn fini fer tousala, pwin 39, sa dimoun Sitaram la inn real kit zot pre kot sa libreri la, pre kot sa kinkayri kot zot ti ete la, e ki avan ki zot kit Vacoas, e Manan Fakoo inn dir Shipchen lerla ki Soopramanien Kistnen ti fini mor kan li ti pe transporte de Quatre Bornes, kan inn al kit li Telfair. Donk, ti fini touy li e ki'nn bril li pou ki fer sa pas kouma enn swisid. E ki, donk, la nou res lor Kistnen, apre nou vinn lor meurtre Manan Fakoo. Donk, li'nn rakont enn resi de zevennman la. Se seki ti pou ena, mo panse, dan so statement, ou antan ki ansien anketer ki'nn fer plizier case Ranjit Jhurkoo. Kouma ou trouv sa resi de zevennman la, ki ti bizin fer la? Non, la, nou trouv enn version, nou gagn enn version d'enn personn ki dir ki ena bann konesans de sertin eleman dan sa lafer dasasina de Kistnen. Lapolis, kouma ti pou prosede? Ti pou, dabor, li koumans pran par lanket, bann explikasion. Li al pran statement en bonne et due forme de Vishal Shipchen, e li fer li explike, donn sertin bann detay, e apartir de sa version la, deza ena plizier plizier bann eleman ki kapav verifie ladan. E li pou bizin verifie sak etap, sak instan de seki li afirme dan so lafidavit e ki li pou dir, li pou konfirme dan so statement a lapolis. Me se koumsa ki lapolis pou prosede. Wi. Ou, parski ena plizier aspe la. Nou koumans avek tampering with Safe City cameras. Nou tou kone ki zimaz inn disparet, kolonn inn rase, ek sa inn determine sa. Aster nou kolonn rase, baz beton disparet, gazon laba, kan dimoun al laba, dir sa, ey, ki'nn arive la? Aster, konsernan La Louise, David Copperfield inn vinn la, inn disparet Latour Eiffel. Konsernan Safe City camera La Louise, zot dir ki si, enn kou dir ki 30 zour apre, zimaz fini disparet, parski li reste zis pou 30 zour. Apre, ti dir ki sipozeman, li pa ti ankor konekte a La Louise kan Kistnen ti disparet le 16 oktob 2020. Donk, which is which? Me selman, kan ou pran seki Vishal Shivchurn dir, ou azout li avek seki nou trouve dan lanket zidisier, li make sense kelkepar. Li make sense, circumstantial evidence, ena inference, e nou kapav dir, dan labsans real evidence, ki efektivman, be, li koumsa. Si nou pran tou an detay, rekolekte tou, se enn anketer chevrone, kolekte tou seki nou finn dir an detay, bann version lapres, tou bann temwagnaz ki ena, li preske li tally. Aster, eski li tally koumsa, eski sa bann protagonis ki involve la, se zot sa oubien pa zot sa? Se sa lapolis pou determine atraver enn lanket. Shivchurn, li kapav pou dimoun pe, bann dimoun adverser, bann siporter MSM, pou rod sali so repitasion, pou zwe lor so kredibilite. Me selman repitasion, pa repitasion, admissibility, pa admissibility, se dan lakour de zistis ki pou kapav ziz sa. Eski so temwagnaz resevab oubien li pa resevab? Pa atraver public trial, malerezman non. Donk, pou bizin, pou sa enn kes koumsa, sa natir ki'nn arive la, li pa kapav pa terminn dan lakour de zistis. Li obligatwar terminn dan lakour de zistis. Pa misie Jugnauth ki pou deside ki li pou anpes sa al delavan, oubien zot pou dir sa enn blef sa, pena pou ankete. Li oblize terminn dan court of justice. Ankete, si li pe koz manti, nou kone. Ankete, kifer ki ena pou per, kifer ki ena pou bloke? Ena tro boukou bann alegasion, tro boukou bann zafer serye, bann eleman serye ladan, pou ki pa bizin verifie. Pou mwa, bizin verifie dan lintere tou dimoun, pou get kredibilite Kistnen e osi pou gete si pa bann alegasion la, li tenir debout, si seki li pe dir la, li vre, parski bann koinsidans, sertenn zafer ki pe dir, ena telman de koinsidans, parey kouma Nilkant fek dir. Si kamera inn tegn, ena enn purpose. Nanye pa arive san enn motif. Bizin get so motif deryer. Eski li enn koinsidans sa, enn kou, pou fer dir koumsa, ki enn kamera, swadizan pa ti ankor konekte, lot dir koumsa, zis dan 30 zour ki gagn bann limaz 30 zour, apre 30 zour pa gagn bann limaz. Be, which is which, bizin lazistis ki trouve si pa li kredib oubien pa kredib, oubien bann version ki pe dir la, oubien version, ena pli boukou pou krwar, bizin krwar version Vishal Shivchurn, oubien seki bann anketer, seki bann lezot protagonis dan sa zafer la pe dir, zot version. Selon mo kamarad Valayden, li pa vre pou dir ki kamera 30 zour. Me si mo ena kamera, li store zis 30 zour. Mwa, mo kapav dir ou, mo ena bann informasion ki sa zafer 30 zour la fos. Fos sa. Bon, isi mo devi. Let's use common sense. Me sa enn dimoun pou pey enn zafer 18 miliar roupi. Wi. Pou ki 30 zour? 18, 19 miliar roupi. E sa, sa negosie, ha? Pou bizin kone apre eleksion, nou pou kone kisannla ki sa negosie sa. Sa ti al Lasinn. Sa la ki sa fer sa bann negosiasion la. E pa fini. Fer kouma dir, ena enn dimoun inn disparet apre 30 zour ki pe al aprann so disparision. Savedir, bon, Leta inn investi tou sa kas la pou pa kapav retras so itinerer. Li pa make sense. Donk, enn zafer ki zot fer dimoun believe, e mo rapel ti ena enn polisie ki ti vinn depoze, li ansarz, anfin, li isi, li bizin fer amenn enn sitiasion. Li vinn ansarz, li ti ansarz Safe City Camera, li vinn depoze, e ou kone ti ena enn lot ofisie ti akonpagn li, ti ena enn ta tam-tam lor la, pa kone si sa lintimidasion, si pe make sure, me selman, sa kes la, li pa kapav pa al dan larout dan lanket zidisier, e li pa kapav pa enn kes ki pou konsidere devan lakour de zistis. Donk, nou ena enn zafer tre, tre serye divan nou. E pou mwa, personelman, sa kes la, li bizin swiv mem itinerer ki ti swiv dan lafer Azo Adelaide, li bizin swiv mem itinerer ki ti fer avek Sir Gaëtan Duval, avek bann protagonis ki ena zordi. Malerezman, mo pe zis dir li, dimoun kapav pa kontan, madam Premie Minis kapav pa kontan, mo pe dir sa, li kapav koumans ankoler, li kapav koumans get so lekip, me mwa, mo pe dir li, mwa, li sagrinan ki ena so nom ladan, me li bizin vinn defann li. Wi, li bizin defann li. Nou pa pe dir ki li koupab. Mo pa pe dir ki ou koupab, madam, me inn mansionn ou nom. Non, me pou mwa, onus la lor Premie Minis la. Parski Premie Minis e le minis de Linterier, li responsab de lafors polisier, lapolis ki pe fer lanket e ki ena alegasion lor madam. Nou, nou pe zis dir koumsa, be pa kapav res trankil avek bann alegasion ki osi grav ki sa. Me zisteman. Omwin vinn defann nou, donn nou version. Kouma pou bann sinp, sinp alegasion, ena dimoun zot dan rimann zordi la? Konbien prizonie kriye, dir, konbien prizonie dir, met enn lord dan lalwa alegasion la? Nanye, zame zot fer. Zot met enn lord, get zordi ki'nn arive zordi. Zordi ena bann grav alegasion dan enn affidavit kont minis, kont madam Premie Minis, kont enn sertenn group, bodyguard, group dimoun, private Premie Minis. Bann zafer koumsa. Me nou bizin dir ki tou sa bann dimoun la, zot bizin benefisie de la présomption d'innocence, tan ki sa bann zafer la pa prouve d'un côté ou de l'autre. Wi. Zot kapav koupab, zot kapav pa koupab, si li kapav bann fabilasion. Wi. Parski mwa isi, mo pa kone ki Vishal Shibchurn kapav ena, eski demin li pa kapav revinn lor so version, mo pa konn sa la, parski nou trouve bann kes koumsa dan lepase. Wi. Me selman, lapolis bizin fer lanket. Ek mwa, seki mo trouv sa misie la pe dir, ek li pe dir seki verifiab, seki depi 2021, li pe rod donn linformasion, koze, donn so version, dir kisannla inn touy Kistnen, zot pa'nn fer nanye, zot inn fer cover up. Kan nou koumans nou emision, mwa, ou, Ranjit, Baladen, Jasoodanan, madam Kistnen, tou dimoun ti tret nou de fou. Dir, "E, me ki ariv zot sa bann la? Zot pa pe per?" Nou, nou pa ti dir, nou pa ti akiz personn, nou. Nou ti dir enn case murder, treat it as a murder case. Kan tout long lane, Mervyn, mo rapel sak 6 mwa, ou ti pe invit nou lor plato, nou koz Kistnen. Nou'nn keep sa alive ziska zordi. Me ki la, ki nou fou la, seki nou pe fer la, pa sa. Nou anvi trouv enn klarite ladan. Bizin enn transparans. De dimoun inn mor la. De dimoun inn desede la. Wi. E ena lezot dimoun inn et akize dan deziem murder la. Wi. Kouma sa ti kapav tini larout? E dimoun ki akize dan deziem murder la, nou kone, sete bann sadou la. Zisteman. Mo poz mwa bann kestion, ki pou zot reaksion kan zot pou lir sa? Me mo fer enn apel, mo fer enn apel a bann kamarad avoka ki involve dan case murder Manan Fakou, pran konesans sa affidavit la. Sadou la inn res dan kaso enn an, non? Wi, boukou. Wi, enn an. Avoka, pran konesans, require enn appointment avek Director Public Prosecution, get lamars a swiv, parski li inportan, pa kapav zis ena lintere piblik, ena osi enn sitwayin, protection of the law sou seksion 10, bizin get bien, li bizin, dimoun la osi, ena enn right to personal liberty, parski pa pou kapav kontigne ek bann sitiasion parey, get zordi kouma sa ek flat dan figir zordi. Nou mem nou enn gran sirpriz kan nou trouv sa. Bizin, bien bizin fer enn lanket, retablir lefe tel ki ete, e get enn kou seki Shibchurn pe dir, konbien kapav substantiate, kouma, ziska ki pwin kapav substantiate, fer enn lanket, e kouma met pe dir, bizin trouv si ena bann dimoun ki pena nanye a fer avek sa kes la, bizin trouv enn lazistis pou zot osi. Wi, me seki mo dir, Mervyn, mo sizer de polisie, de polisie ki mo kone, pa pou kapav vinn met ou presion, bann la, bann God-fearing citizen, Misie Debising e Misie Morgan, donn zot, les zot demare. Les mwa dir ou enn zafer lor sa zafer Safe City Camera la, li verifiab, kan zot inn tamper with the Safe City Camera, e ki finn fer apartir di moman ki inn tamper avek sa Safe City Camera la. Wi, li verifiab, e pa zis sa, mobile phone osi verifiab. Wi. Lor ki rezo kot zot ti ete, sa ler la, ki ler, konbien dimoun ti lor sa rezo la, lokalize. Pou kone lor ki station bann call inn finn pase, bann call inn finn transfer. Ena tou eleman for inquiry. Donk, parski ki fer mo dir sa, bizin pa res koumsa mem. Parski imazine, dan lintegrite enn madam Premie Minis, Kobita Jugnauth, li bizin klir so nom. Personn pa ti pou kontan enn dimoun trouv dan enn sitiasion parey, avek enn alegasion parey. Me ki mo fer? Enn alegasion koumsa kont mo madam, mo res trankil mem, mo dir, "Eh, sa, mo pa pran kont sa, sa mo met dan kwin sa." Ou kone ki arive la? Premie Minis sa pei la, ou bizin montre ki ou fair and equal towards every single person, parski nou rapel enn zafer. Alor ki lanket ti o stad preliminer, ti ena, kes pa ti ankor al o nivo DPP, nanye, ti zis aret Akil Bissessar, Pravind Jugnauth pa ti ezite pou li al lor so kes savon, li vinn tret Akil Bissessar de trafikan ladrog. Li osi, li ti benefisie de la présomption d'innocence a sa lepok la. Li vinn koz, nou get video kouma li pe trap sak sipozeman. Donk, si Premie Minis inn fer sa, li pa kapav vinn anmerde zordi ki pe vinn koz bann zafer koumsa. Sa mo pe dir, kan ou enn Premie Minis, ou ena sa palto politisien la lor ou, me ou osi responsab de law and order ek ou bizin tret tou bann dimoun avek mem ekite. Me sa nou pe dir la, nou pa pe dir vinn fer politik ar sa, hein, de linterier, ek asire ki ena lanket ek li fer indepandaman, san okenn lord ki sorti depi lao, san okenn interferans politik. San tous le fond de la loi diffamation, que ce soit Bruno Lorette, que ce soit la famille Bissessar, deux frères Bissessar avec la dame Mohipat. Mohipat, wi. Que ce soit Vimen Sabapati. Bizar sa, hein? Que ce soit Ivan Bibi. Tou le kat, san ki mo tous le fon lor difamasion. Kan ou koz an piblik deor, les mo dir, piblik dir mwa, dan tou le kat kes, ena lame Fantomas. Dan tou le kat kes, Kim Jong-un inn asize, pa'nn kapav fer nanye. Dan tou le kat kes, Dracula inn supervise. E dan tou le kat kes, Amin Dada inn exekite. Me ki pou fer? Ou'nn koz kes Akil Bissessar la, avek kes Kistnen, mo trouv enn zafer etranz kanmem. La, Vishal Shibchurn inn dir kouma bann video, savedir intim de madam Kistnen, me nou pa bliye kouma ti leak bann video intim d'Akil Bissessar e sa konpagn osi. Wi, alor sa telefonn la, nou bien kone dan kisannla so posesion ti ete. E mintnan, sa bann group la, sa bann dimoun ki anvway sa par WhatsApp la, MSM Sun Power la, ou dir mwa si ou ti anvi fer lanket, ou pa kone kisannla deryer sa. Me sa mem mo dir, video la sorti. Nou bizin make sure ki prosenn eleksion. La, la, boukou zafer, wi, la. Bizin ena enn Premie Minis for dan enn repiblik. Bizin enn Premie Minis ki li pa toutou personn. Bizin enn Premie Minis ki indepandan. La, nou pou teste so kredibilite antan ki Prime Minister. Nou finn trouve ki'nn arive dan Lespagn, Lespagn mem sa, ki'nn arive kan Premie Minis ti involve, so madam ti involve dan sertenn aktivite, kouma lepep inn desann lor sime. Pa pe dir lepep desann lor sime, me bizin asim laresponsabilite, bizin ena transparans. Ou'nn mansionn sa bann kes, soz la. Get tou bann dimoun ki politically involve, ki pratikman inn gagn lamerdman. Tou bann dimoun ki dibout kont le gouvernman, inn gagn lamerdman. E enn ta bann ki kont le gouvernman, ki kan gagn menas, ou trouv zot inn sanz kouler, inn sanz kazak. Konbien dimoun inn vinn lager kont gouvernman, zordi pa asiz deryer bann, deryer, mo tann enn swami pe dir, pa zis lougarou ki ena, le loup, lougarou, ena serf-garou isi, serf. Tousala ena. Lougarou, serf-garou, koson-garou, koson-garou, toutou-garou. Kouma zot vinn, bizin vinn kasiet deryer tou sa bann garou la, pou pa ariv zot, zot deklanse, kouma dir, dan enn demokrasi, zot vinn lager drwa de lom, drwa de zinstitision. Apre enn sel kou, katyak, trankil, inn asiz par deryer bann garou la, pe asize, kouma dir, koumsi rien n'était. Mo get sa pandit ki'nn lager. Mo konn enn de trwa kou. Pandit serf la. Serf-garou. Mo get serf-garou, matlo. Ou'nn lager, ou'nn angaz ou bann kamarad avoka, ou'nn lager kont enn Attorney General, zordi ou pe al dan enn parti ki pe fer lalians avek bann la. Me ki ou kredibilite, frer? Apre ou deklar ou om relizie, la, zordi la, nou get enn kou. Ki bann lasosiasion sosiokiltirel pou fer? Pa dir ki mo per pou dir li, e atansion, pa koz lasosiasion kiltirel la, enn ti group pwagne dimoun sa, lasosiasion kiltirel la. Enn ti group pwagne dimoun ki konn zis zot prop lintere, pa lintere lanasion, pa lintere Leta, pa lintere de la Repiblik, sa. Alor, nou pe al a la krwaze de semin an se ki konsern lavenir sa pei la, e sa bann zafer koumsa la, pa kapav tolere. Vwala, Neil Kandaloo, me selman, mintnan, nou vinn lor Manan Fakoo so disparision. Donk, zis apre sa bann zafer ki nou'nn dir la taler la, nou'nn rakonte dan afidavit la, zis apre sa, savedir kan li al negosie pou ki pey kas la la, sibitman, al aprann ki Manan Fakoo inn gagn kout bal, li mor kelke zour pli tar dan lopital Candos. E lor la ki Vishal Shibchurn dir. Li dir ki enn semenn apre lareinion avek Sitaram a Vacoas, li'nn resevwar enn apel telefonik d'enn denome IB, ki Vishal Shibchurn deza fini site kom enn de bann dimoun ki'nn komet lak dasasina lor Kistnen. Li dir ki sa dimoun la telefonn li ek inform li ki Manan Fakoo inn gagn enn kout bal a Beau Bassin e ki li pou vinn pran Vishal Shibchurn pou amenn li a Beau Bassin kot Manan Fakoo ti pe reste. Li dir ki imediatman li'nn demann sa IB la kouma li'nn kone ki Manan Fakoo inn gagn kout bal, ek li dir ki IB inn dir li koumsa ki se lafiy de late Manan Fakoo, donk, lafiy de late Manan Fakoo ki lor telefonn sipozeman inn inform li sa. Li dir ki pli tar, li, kan li'nn zwenn lafiy de late Manan Fakoo, li'nn demann li si li'nn telefonn IB pou inform li de sa insidan la e ki tifi la inn dir non, se fo, li pa'nn inform IB de sa insidan la. Li dir sa ti bien disturbing dan le chain of events, dan lasenn de zevennman ki'nn aboutir o dese de late Manan Fakoo. Parski li pe dir koumsa, kouma dimoun la inn aprann le dese de Manan Fakoo, si li pe dir ki tifi la ki'nn dir li sa, alor ki tifi la pa'nn dir li sa, be kouma li'nn kone alor ki Manan Fakoo inn gagn kout bal? Oh, disturbing. Li pa fami, li pa konekte, li pa... Li pa fami, li pa sipoze konekte, nanye. E sel koneksion ki nou trouve dan sa afidavit la, se ki Manan Fakoo, supervisor of the assassination of Kistnen, and one of the people who assassinated Kistnen is IB. Li dir ki li de lopinion ki Fakoo inn gagn kout bal lor enn political motive pou anpes li disclose bann informasion bien sansib lor Kistnen murder case e ki lor labaz de ki li ti pe vinn de pli an pli persistan pou ki pey li san dele e ki si pa ti eliminn li, donk tou le konplo pou touy Kistnen ti pou uncover. Donk, la osi, nou pe trouv enn senn de zevennman la, Ranjit Jokoo. Paret ki ena de motif pou eliminn Manan Fakoo. Dabor, parski se li ki'nn angaz bann tier a gaz pou li'nn supervise lanket, li'nn supervise lasasina de Kistnen. Lanket, non, lasasina. Pa lanket, li'nn supervise lasasina de Kistnen. E deziem motif, ki vinn inpe tro ankonbran, pe rod so di, parski ena presion de sa bann ki sipozeman inn eliminn, sa, kouma apele, Kistnen. Bann la pe rod zot di. E nou trouve, dapre seki lafidavit la pe dir, se ki tout la tranzaksion, sete pou 25 milion, e ki'nn pey li zis 1 milion, sipozeman, e ki li pe kontigne e reklam so kas ki pa ankor pey li, 24 milion. Wi. Laspe, le vole Fakoo, meurtre de Fakoo. Le meurtre de Fakoo ti res intrigan mem toultan, dan le sans ki li gagn kout bal, li kondir so loto, li roule, li ale. Mo dir, enn vre sat ek set lavi. Li apiye, li ale, li rant Candos, li resi admet li Candos, ek lapolis so portparol vini, vinn dir ki Manan Fakoo hors de danger. Li hors de danger, li'nn resi vini, mo dir koumsa. Li vinn stasion avan, hein? Wi, li al stasion Beau Bassin. Li vinn stasion Beau Bassin. Apre, li sorti stasion Beau Bassin, li ale. Li dir, bann la inn gagn kout bal, li trouv bann la pe tro tarde pou azir, li taye, li ale limem. Li ale par limem. Sa, labitie dir, enn sat ena set lavi. Sa, nou, letan lapolis dir ki, swadizan, li hors de danger, mo dir enn vre sat sa. Me malerezman, La, aster la pou bizin investigate, apartir ki li or di danze e ki li'nn desede, la isi, lor sa averment ki inn finn fer par Misie Sipchurn, mo invit Biro Direkter Pourswit Piblik institie enn judicial inquiry dan lafer Manan Fakoo. Ena kifer bizin institie enn judicial inquiry dan lamor Manan Fakoo, parski ena dimoun pe asiz lor enn sarz murder dan kes Manan Fakoo, li pa pou korek, li pa pou fair pou Larepiblik, pou enn Democratic Republic of Mauritius, Miscarriage of justice, pou enn serious miscarriage of justice, si sa pa pran an konsiderasion, e mo fer enn apel a bann kamarad avoka ki dan kes murder Manan Fakoo, fer le neseser, zot kone ki bizin fer. Be, ale, nou pe ariv a lafin de sa lemision la. Pou mwa, se enn de bann pli gro skandal ki mo'nn trouve, lafer Kistnen, parski nou pa bliye ki lafer Kistnen, se pa zis enn case, murder case. Lafer Kistnen, li konsern Kistnen Papers, li konsern constituency clerk, plis li konsern, sipozeman, koripsion ki finn ena pandan Covid, kouma finn favoriz bann ti kopin, nou kone emergency procurement, tousala, sipa 1.5 miliar de roupi. Donk, li ti pe menase ki li ti pou kapav Tender rigging, kouma dir. Li ti pou kapav al denons sa bann dimoun la, parski kan li isi, li pa'nn gagn seki li ti pe rode, bann la ti pou promet li bann zafer, ek ti ena sa temwagnaz la, ki sipozeman Kistnen dan biro Yogida Sawmynaden ti dir li koumsa, mo pou grenn zot enn par enn kouma zamalak. Donk, zis apre sa, nou trouve ki sibitman, Kistnen, li desede, so lekor gagn li dan, ofet, sa se enn kes eksepsionel, sa. A tou le nivo, ou trouve ki finn ena cover-up. Ou trouve ki pa finn fer lanket. Ek nou demann nou vremem la, bon, pou mwa, se enn laont, parski pa mwa ki pe dir sa. Pa mwa ki pe dir sa. Kisannla ki'nn dir mafia finn infiltre tou bann institision? Me vwala ou mafia kot inn infiltre tou bann institision, parski dan enn kes kot ou solda ki'nn travay pou ou gagn eleksion dan ou sirkonskripsion, Misie Premie Minis, ki sa bann institision ki trouv anba ou la travay koumsa, ek ou dir ou satisfe ar sa, oubien ou pa trouv nanye a dir par rapor a fonksionnman sa bann institision la, be la, mo panse li bien, bien grav. Mwa, mo fer enn apel a lapopilasion, a sosiete sivil, bann profesionel, bann dimoun ki zot anvi ki nou explik zot, fer le devwar, al get bann private notice question ki nou finn poze par lider lopozision, Shakeel Mohamed. Shakeel Mohamed, kan li poz kestion antan ki lider lopozision, li koz lor Kistnen e li koz lor tranzaksion Covid, li koz tou. Al lir, pou mwa, personelman, Shakeel Mohamed, se enn de bann meyer lider lopozision ki Moris li finn gagne. Li finn konn tackle the point, li finn kone ki ena ki'nn res unanswered, e zordi sa afidavit la, li pe tally ar boukou zafer kot nou kapav, lor circumstantial evidence, fer inference ki'nn finn arive, ki pa'nn finn arive. Mo poz enn dernie kestion avan nou terminn lemision, mesie. Eski, mo pa trouv sa dan afidavit la, parski ou avoka, bon, nou ena tou le respe pou bann avoka, ki fason pou fer li dan enn lot demars, hein. Eski pa ti bizin demann la pli haute sekirite ki swa pou Vishal Shibchurn, eski so lavi pa kapav an danze la? Parski mwa, nou tou a rapel le kes du polisie Hurrychund ki ti gagn li avek ladrog, ki ou'nn deza trouv dimoun pandie ar lavabo, me nou pa pe dir ki sa pou arive, me Dan detention center. Fas a bann alegasion parey, ki pe sible bann VVVVIP, be ou bizin enn sekirite konsekant la, non? E sirtou kan Pa sipoze gagn stati enn star witness, Obligatwar, sirtou kan ena alegasion, bann prizonie ki finn fer alegasion tou resaman, bann fami vinn get nou tou resaman, inn finn dir kouma sertenn fors de lord inn finn rant dan prizon, inn finn tortir dimoun. Ena sa alegasion la. Me malerezman, ziska ler, Premie Minis Jugnauth pena lekouraz nom enn Commissioner of Prison. Kone ziska ler pena enn Commissioner of Prison? PMS. Pena komiser prizon pa existe. Non, non, mo dir, ok, PMS. Dan boukou plizier lezot kes, mo trouve lor zournal de semenn de sela, bann prizonie sibir bann violans lor bann lafouy. Bon, mo tann dir, me pena komisioner. Mo kestion se, seki bizin fer, eski pa bizin donn la pli haute sekirite ki Haute sekirite, li sinp, tir Shibchurn dan Labastille, avoy li dan biro ADSU, dan stasion Alcatraz. Pa Alcatraz, dan biro ADSU, the highest security place pou detain bann dimoun. Dan biro ADSU, kot Kishna ete laba. Laba ki sekirite, laba ki ena gard ale vini, laba ki ena SSU, laba ki ena bann polisie chevrone. Ti met enn lekip spesial, dan enn plas spesial. Me lerla mem ava met lekip spesial dan plas spesial parski Kishna, Kone bann SMS, Kishna, pa ti kapav fer sa travay la. Kishna, wi, me selman pa pou kapav met li dan prizon, bizin tir li dan Labasti, avoy li ADSU headquarters, li pli sir, li korek laba. Non, ou dakor ki li bizin tre haute sécurité. Me normal, li bizin tre haute sécurité an se ki konsern so alimantasion, an se ki konsern so sekirite personel, kamera, tou. Tou. No food except from security services. 24/7 lor kamera. 24/7. Obligatwar. Bizin met li lor, Obligatwar. Ou pwennvi lor sa kestion de sekirite de Shibchurn? Non, bien, apartir mintnan la, dapre so lafidavit, bann eleman ki sirzir de la, li tre, tre serye e li toutafe normal ki pou bizin ena bann sekirite, bann dispozision spesial ki bizin pran pou protez li, protez so sekirite. Parski nou kone ki mem dan prizon, parmi bann prizonie, enn prizonie pa safe. Parski konbien fwa nou trouv, ena mem bann prizonie asasine dan prizon par zot konfedere dan prizon mem. Wi, wi. Aster nou gete si le, la, non, nou espere ki le Premie Minis li mean business. Non, me la, si sa boug la, bann la asasinn li oubien li mor dan prizon la, la, mo pa kone ki pou ariv lavenir MSM. Mo dir ou fran. Tou dimoun kone. Mo krwar zis Premie Minis ki pa tande. Tou dimoun kone. Donk, sitiasion li koumsa. Wi. Alor, nou apel a la sitwayennte. Sitwayin, zot ki deside, zot ki pran desizion. Get bien ki pe arive, parski zame mo ti krwar ki, kan mo pou retourn Moris, mo pou trouv bann sitiasion parey. Wi. Mo ti krwar sa bann sitiasion la exist zis dan Mexico, dan Venezuela. Parti Travayis pe dir lor lafer Kistnen pou ena Tou pou rekoumanse a zero, konversasion ki mo'nn fini ena avek lider Parti Travayis, mo kone so volonte, so volonte, li finn fer meeting dayer dan Saint-Pierre, li finn explike, li finn dir, li fer meeting Ti Verze, Saint-Pierre, ek li finn dir ki pou ena lanket pou rekoumanse a zero dan lafer Kistnen. Se pa zis dezir Dokter Ramgoolam, se osi enn wish de lider MMM Paul Bérenger, e li osi enn wish de co-leader Linion, Nouvo Demokrat. Nouvo Demokrat, bann la si, Rezistans Alternativ osi. Wi, zot met case tou lor Kistnen Papers. Zot met case lor Kistnen Papers, Soubron inn finn dir ki lame sa gouvernman la tranpe dan disan, e osi batay ki finn amene ziridik, ki mo rann omaz a bann kamarad Avengers, rann omaz tou kamarad Avengers, ki finn, zordi zot bann kestion, kan finn poz kestion, finn trouve, mo rann omaz a bann kamarad kouma Valayden, kouma Badin, kouma Mungroo, kouma Boodhari, Sanjeev Teeluckdharry, Mooroonga Pillay, ek enn lot bann lezot kamarad ki finn ansam. Shakeel Mohamed. Shakeel Mohamed, si ti vini, ek osi bann ofisie di DPP ki finn travay dan sa kes la. Azam Niroa, wi. Met Azam Niroa. Yes. Wi, donk, se dan lafer Kistnen, finn ena travay lapres, finn ena travay de sa group avoka dit Avengers, Rama Valayden, Roshi Pardesh, Shakeel Mohamed, Sanjeev Teeluckdharry, parmi tant d'autres, Shazad Mangro, Clive Grenad, wi, Grenad, nou rapel, wi, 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 Ruben Moongapile. Donk, ti ena tout enn, ti ena Lovinah Sawkee, wi, a enn moman ou mem ou ti pe donn nou lasistans. Wi. Donk, e ti ena enn kamarad ki ti ansam ar mwa dan bann kes, li bliye so nom, me selman li ti ar mwa dan kes, wi, tou sa bann kamarad. Tousala ti koumanse par bann lanket ki zournalis ti pe fer, wi, de L'Express avek lerla nou ti vinn lor plato, dan radio, ansam ar ou, Mervyn. Lerla tousala inn deklanse, me aster, par bann tipti zafer ki'nn sorti, pa par lanket lapolis, me par seki bann lanket zournalistik, parey kouma ou pe fer ou program aster la la. Tou sa bann zafer ki pe sorti, nou pe get lor lafidavit, nou fer nou emision preske lor seki inn paret dan lafidavit. Apartir de mintnan, ena boukou bann nouvo eleman, nouvo bann eleman ki pe sirzir, ki mo panse ki lotorite pou bizin pran an kont sa. Pou bizin pran bann responsabilite. Lapolis, li pou bizin deklans enn lanket, e lanket la pou bizin verifie tou bann eleman ki ena, se pa li, komie ladan ki kredib, ki vre, pa vre. E tansion li krwar ki dilo lor bred sonz ankor enn kou. Pa dilo lor bred sonz, li paret telman ena bann detay ladan ki li vo lapenn pou, li paret, kouma dir, telman kredib, bann detay la. Parski pa bann detay ki ena ladan. Kikfwa li pa kapav vinn, kouma dir, mem senario dan fim amerikin oubien fim indien. Li paret, kouma dir, ki li kredib. Donk vwala, nou som arive, nou espere ki nou pa pou retrouv nou fas a enn sitiasion de deadlock. Nou espere ki le Premie Minis pran so responsabilite, parski o nivo lapolis, eski nou kapav vreman fer konfians apre seki pe dir ladan, sa res a vwar, me lasel personn ki kapav pran so bann responsabilite, fer bouz lesoz, nou gete, se pa li mean business, c'est le Premier ministre. Merci à tous d'avoir été des nôtres dans cette émission. Très bonne soirée.